ខ្ញុំសូមគោរពនឹងជម្រាបសួរប្រិមិត្តទាំងអស់ជាទីមេត្រីកម្មវិធីផ្សាយជាភាសាខ្មែរនៃស្ថានីយ៍វិទ្យុទូរទស្សន៍ខេត្តតានាពេលនេះយើងខ្ញុំសូមគោរពនឹងអញ្ជើញបងប្អូនជ្រុំជាតិរួមតាមដានកម្មវិធីមានដូចតទៅជាបឋមនៃកម្មវិធីគឺមេតិការពលរដ្ឋក្នុងភ្នំខាវជាក្នុងការចងចាំរបស់បណ្ដានាយទាហានកាលពីមុនឥឡូវនេះសូមគោរពនឹងអញ្ជើញបងប្អូនជ្រុំជាតិរួមតាមដានកម្មវិធីមានដូចតទៅទស្សនិកជនជាទីគោរពនាពេលថ្មីៗនេះនៅដែរដងសានៅក្នុងបរិវេណនៃវិហារសាសនាកៅដៃតេណិនបានបើកស្តង់តាំងពីព្រោះដើម្បីអបអរសាទរ ពិធីបុណ្យមហាបុណ្យរមងារនៃសម្ដេចប៉មក្នុងឆ្នាំរោងឆ្នាំ2024អញ្ជើញចូលរួមមានលោកហ្វាមហុងថៃអនុលេខាអចិន្ត្រៃយ៍នៃគណៈកម្មាធិការបាក់ខេតប្រធានតំណាងរដ្ឋសភាខេតលោកជឿងយ៉ាក់ក្វាំងសមាជិកគណៈអចិន្ត្រៃយ៍ប្រធានគណៈចលនាមហាជននៃគណៈកម្មាធិការបាក់ខេត ឆ្នាំនេះមានស្តង់តាំងពីពណ៌ចំនួន64ដែលជាស្នាដៃធ្វើដោយដៃដោយគំនិតនិងឧស្សាហកម្មរបស់អ្នកសាសនិកកៅដៃក្នុងសាសនាទាំងជិតឆ្ងាយរួមទាំងគំរូឡាក់ឡុងវងនិងអូកើចាងចិនងឿងប៊ិនខេមហើយថងឡាងអងរឿងប្រេងរបស់ផ្លែអលឹកម៉ែអាំងទីមឧបករណ៍ផ្លែងជួនជាតិឆ្នាំនេះគំរូពីពណ៌នីមួយៗមានការកែលម្អប្រកបដោយភាពច្នៃប្រឌិតលើរូបភាពនិងទេសភាពថ្លែងមតិក្នុងពិធីបើកការតាំងពីពណ៌ព្រះរាជគុណថងតាមឋាន គណៈគ្រប់គ្រងវិហារកៅដៃតេណិនបានឲ្យដឹងថាដោយគំនិតអសរសិល្ប៍ដឹកសាសនាក្រមប្រធានបទផឹកទឹកនិងប្រភពគំរូចំនួន94ទាំងអស់មានអត្ថន័យខាងក្នុងនៃការលើកកម្ពស់សប្បុរសធម៌បណ្ដុះសីលធម៌លើកទឹកចិត្តស្មារតីស្នេហាជាតិមនោសញ្ចេតនាមេត្តាភូមិប្រជាជាតិនិងប្រភពពូជវងលើកកម្ពស់ស្មារតីសីលធម៌គុណធម៌សច្ចធម៌និងសុភមភាពចូលរួមចំណែកកសាងប្រទេសមានសុខសន្តិភាពឲ្យគ្រប់គ្រប់គ្នា និងក្របខេហឋានទទួលបានសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើននិងសុភមង្គលក្នុងពិធីនេះអាយកដំធឿងតាមឋាននិងថ្នាក់ដឹកនាំខេត្តនិងមូលដ្ឋានបានកាត់ខ្សែបោសម្ពោធការតាំងពីពណ៌ដើម្បីអបអរសាទរពិធីមហាបុណ្យរមងារនៃសម្តេចប៉មនិងបានត្រួតពិនិត្យស្តង់តាំងពីពណ៌ចំនួន94បានដឹងថាការតាំងពីពណ៌ប្រារព្ធពិធីបុណ្យ រមងារនៃសម្តេចប៉មឆ្នាំរោងឆ្នាំ2024ត្រូវនឹងថ្ងៃទី17ខែកុម្ភៈដល់ថ្ងៃទី21ខែកុម្ភៈថ្ងៃទី8កើតខែមិថុនាដល់ថ្ងៃពេញបរមីខែមិថុនាទស្សនិកជនជាទីមេត្រីនាពេលថ្មីៗនេះនៅបញ្ជាការដ្ឋានយោធាខេត្តតេណិនក្រុមការងារគណៈបញ្ជាការដ្ឋានទីក្រុងហូជីមិញនិងសមាគមមិត្តភាពវៀតណាមកម្ពុជាទីក្រុងហូជីមិញដឹកនាំដោយសមមិត្ត វូវ៉ាងបិនអនុប្រធានសមាគមវៀតណាមកម្ពុជាទីក្រុងហូជីមិញធ្វើជាប្រធានគណៈប្រតិភូបានប្រគល់ថវិកាចំនួន 20 លានដុល្លារអាមេរិកស្មើនឹង400លានដុំដើម្បីសាងសង់ផ្ទះបូជាសពយុទ្ធជនពាក្យលីនិងអ្នកជំនាញការពារសមាជិកវៀតណាមដែលបានពាក្យលីជីវិតនៅក្នុងប្រេរីជនាចក្រកម្ពុជាអមដំណើរមានលោកវរៈស្នេហ៍ឯងងឿងថាន់ហ្វុង បញ្ជាការនគរបាលគណៈកម្មាធិការបកខេតនៃបញ្ជាការដ្ឋានយោធាទីក្រុងហូជីមិញទទួលគណៈប្រតិភូមានលោកវិរៈស្នេហ៍ឯកវិញខាន់ហ្វុងស្នងការនយោបាយនៃបញ្ជាការដ្ឋានយោធាខេតអនុប្រធានគណៈដឹកនាំ515ខេតបទាបូជាសពសម្រាប់អតិធិរបស់យុទ្ធជនពាក្យលីត្រូវបានដឹកនាំដោយគណៈអចិន្ត្រៃយ៍នៃគណៈដឹកនាំ515ខេតជាប្រធានដែលរចនាឡើងស្របតាម ទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីរបស់ប្រជាជនទាំងពីរនៃប្រទេសវៀតណាមនិងកម្ពុជាសហការជាមួយមន្ត្រីកិច្ចការបរទេសខេត្តតេណិននិងដើម្បីប្រគល់ថវិកានេះទៅតំបន់ប្រតិបត្តិការសឹកក្រុងខេត្តបន្ទាយមានជ័យនៃប្រទេសរាជាណាចក្រកម្ពុជាដើម្បីសាងសង់តាមការរចនាក្រុមការឃ្លាំមើលរបស់ក្រុមការងារ K71 ក្នុងរយៈកាលអនុវត្តភារកិច្ចស្វែងរកអតិធិជនយុទ្ធជន ក្នុងដំណាក់កាលទី 23 ដំណាក់កាលទី2រដូវប្រាំងឆ្នាំ 2023-2024 គម្រោងនេះក្រុមនឹងសម្រេចប្រគល់និងដាក់ឲ្យប្រើប្រាស់ស្របពេលបញ្ចូលឆ្នាំថ្មីប្រពៃណីជាតិឆ្នាំ 2024 នៃប្រទេសរាជាណាចក្រកម្ពុជា ទស្សនិកជនជាទីមេត្រីឆ្នាំ 2023 នឹងនាំមកនៅការលំបាកនិងបញ្ហាប្រឈមជាច្រើនលើគ្រប់វិស័យ
bồn tài thân nạc đặc nóm kênh nạc cảm hạ tì ca bạc khét nâng kênh nạc cảm hạ tì ca bạc chi chân khét tài anh tế dọc chất tục đạc nâng bằng cờ liệt khả nạc xâm rạp sẽ cầm hợp hiếp rồi bỏ xâm phón xâm hạ công vật chia sát và chạy chạp vật chia tây nền chì mùi khả nạc cảm hạ phí bá nâng xâm hạ chật xâm hạ chì cá nầy xa hiếp xâm hạ công khét ban khách không bằng bệnh chỉ chẳng khăn ông cả rịp chậm nâng an vật phía được cách nâng cam vật thí ca nghĩa để ban đã chính nâng cho hát lê khả. Sa hạ phía hợp xa mạc cốm, sa hạ ca chiều môi mạch trịa mần đốt vị trí xác, nâng bạch trịa vị trí, cao mần tì vị trí xác, nâng bạch trịa vị trí, đồng bày an vật ca nghĩa phá tế nâng xa lạ bóng cùng rú vị trí xác, nâng bạch trịa kỳ tế chùm nguồn phí, sẽ đầy bì ca ca phía Paris-Thán, nâu chân nằm bì bò mà phây bấy, nâu không suy đá, sọc dương mình cháu. Rù miễn cùng rù bộ bốn, bộ bật tích cảm tức khăn ông xa lá, nâng bộ bốn, bộ bật tích cảm xâm nôn xe rì riêng tạm tiết. Cùng rù đồng bây bóng bệnh tạm đồng rời ca và chia sát nâng phải chế kết tế. Thế nên ôi bàn tạm lệ khả nạ vì nơi cháy có sang chôn bọt thầm máy. Rùm chùm nay ca bìa bà rì xích thán khăn ông mùa lạ thán. Anu vót ca bình chún, chia phá lời ca lấy bì rồi đọc bốn cho thằng ngày tì xam sọc mùi khai mạc ra chân áp bì bò mà bây bấy. Rô bọc kà nạ kà mạ thị ca bà chìa chùn khách tài nấn. Đây bì gô nì yô bái, bà gôl phê rạc kết bì gru yô bó. Nâng vi đồng lại xung cốm nơi chân áp bì bò mà bây bấy. Đó đồng lại chân áp bì bò mà bây bấy. Sa hạ phía hấp xa mạ cốm bàn bình chọc phê rạc kết chùm nuôn đọc rùm tiếng. Mùi phê rạc kết vi đồng lại xung cốm. Nâng bà muôn kê ca bực xa yô bó. Lâm xá này ca rí khốn nâng ca vi đầm lại xung cốm, nâng xung nôn bố rô bò xa hạ phép xa mạc cốm, trở bàn tù skol ai cập phép, nâng vi đầm lại cốm bí thân ạc đực nôm khát, nâng bần đà mần tì xa bàn bẹp bón, bần đà sốc tù skol, ruộm chùm nạc lợi cốm bố tuần nê tí rô bò xa mạc cốm. Kênh ạ chân trầy nây kênh ạ kà mạ tì kà rà nạ xê mê tập hôn Việt Nam khét, xa hạ kà an ạ vọt cho là ná, bởi chút chân tương mùl, rụp rùm co sang cho nọ bật thamấy nâng tì kà rong xì vi lầy chân nằm bì bòn mạ phí bùn. Bần tỏ, xa hạ kà chú mùi kênh ạ kà mạ tì kà bởi chút chân khét, nâng ong kà nây dựa bài sân cúng, đâm bay an ạ vọt khlâm xà, nây cho là ná chân nằm bì bòn mạ phí mùi, bì bòn mạ phí prám, đòi bắt đọt lơ kà an ạ vọt, kà gót bần thòi, phiếp gây gró, nâng ca co sang cho đoạn thamấy nâng tì cà rong xí vi lầy. Rất nà xe mê tập hùm cổ rộp lòng đập thân ạ. Co sang mùi châm nọc xâm rạp xa rốc, cổ rong ni mùi, khống sân cắt, cho rơ phô mùi sân cắt, chia châm nọc lờ phùm mà thàn thamấy nụ, đâm bay rin sốt bị bọt bị sót, nâng châm lón ở bàn tú tiên khẹt. Tôi xin kỳ chuẩn chí tìm mít rầy nơi chân nằm bì bòn mà phí bùn, kênh nạc mạ tì ca bì chí chân khai tên ấn, ban cầm nọt cô đào, rịa xá, ca bà mốl, nâng vinh đi chai ca xâm nọt cổ thân ạ, bì rôn chắc, xa hạ kìa, nâng xê vạc cầm nê nìa, để trời chánh xếp hô cho bằng chì, mà chá bà phục ca xâm nọt cổ thân ạ, khăn nông khét, xâm rạch bán mùi rối phía rồi. Bởi chụp bón, đồng bón, cổng, tì rùm sọc mùi chùm nuôn khăn ông khách bàn bà mốl, nâng cài chân này xâm rám, xâm mà miết này xâm nò rớn tam tì bà chùm chốn khăn ông khách tài nấn, đài bà mốl bán nâng vì nè cháy bàn càng láng chia lòng đáp khăn ông rịa bè bòn màn chân nằm mộc ní. Chà bì 8 phía rối chân nằm bì bòn đọc bì, nâng xâm rạch bàn 10 phía rối chà bì chân nằm bì bòn mà phấy đò bà chụp bón, tam rừng nhẹ nốt, vì thị xá đài bàn an award chi tù tớ, bòm phót. Khăn ông ca viên đi cháy xâm nó rứng đài miền cổ thân ạ cư ca đốt nâng cọp lốc chia châm bón. Cô bần tái xâm nó rứng nơ tam tì cổng phía trả ấn mân trở bàn chặt thân ạ tam bộ phục nụ tế. Hai ca cháu xâm rám bếp bánh nơ tam đoàn phở sát nâng bấn nơ tài cao miền chia riêng rõ thang ấy. Đồng bây cổ cổng nâng đọc sài bà nhà ca bòm bồn bà rì xích thán ôi bàn mọt chốt đài bằng cò láng đòi ca xâm nó rứng đài miền cổ thân ạ. Bần thay mì lơ ca an award đồng đọc sài xì xung vạc khả nế bì cùng rù cổ cổng nâng cùng rù bà chạy vị chia ca chân ấy xâm rám cả nạ cao mát thị ca bà chia chun khách. Cô bàn xâm ná ôi bà chia bù rốt mà nè ca phía nâng thay rẽ xa nệ ròn tà rạp hiếp nây Paris-Thán, nâng mân chào cả xâm nón tờ khăn ông Paris-Thán. Tôi xin kỳ chân chí tìm mít rấy, ca bà dột đầm bay ca phía bụng đèn phía kháng chướng nây mê tập hùm, bàn cợt lớn ca phía xa xa pram chân mùn. Vì chìa bà tất cả, bà vọt tất xác, đai mân ách bằng phịch bàn. À đất tất cả, đập bì thang ngày, tiền giúp nây ca bà dột đầm bay rẽ xa khăn ông nông khao chía, hát đôi chìa khliệt chân ái tàu hời. Tực phânết, nâng phiếp chú chọt, ban rô sát tớ, bần tẻ, kỳ đây à lọc à lầy, để cha túc khăn ông chất, nhận bịa bọn, nơ tẻ đọa chóp đọa đèl.
Khnong Phnom Khao Chia nâu đồng bọn prom đài Việt Nam chấn sọc vãng hóa khách cao bắn. Snap đán này xa mò rộp hôm đò cài xa háo cả bì xa xa pram chân nằm môn. Ai lờ ní nâu xoal tay Khnong Kha chọn chám rộp bọc ả tây tạ dụ tích chốn nâu thằng ngày nốt. Đàm lái bụ kế chia con tóp thua xây tự kích này con về đẹp xây nà thôm lệch pram rôi hốc xa pram bí. Nâu bê đài xung kriêm kà bìa prom đài kháng chấn bàn bà tù lãng. Ông cập hiệp ní trâu bàn chặt tăng ai bông bình phê rực kích xa hạ ca chiều môi con cầm láng pro yút. Nâu chua mục cao bán ca bìa Khnong Phnom Khao Chia. Tôi cùng mấy anh em phục ở chỗ cua đường rẽ vào bản chạm. Nhóm nâng bóng ổn nơi chạm nâu canh pháu tự bọt cho trọ phùm chạm. Về chỗ màu cọng khởi lan chanh móc. Nhóm bảo bê xe sụp muối bánh bọn tọp móc là nốt có chè. Cái giao tranh ở đấy nó cực kỳ ác liệt. Các bộ dụt khả nế nâu tì nốt miền phép xa hào khả lăng ná. Tiền thằng ngày tiền giúp. Cầm lăng phớn rù miền rọt cọp rọt bia đáy. Là đực chinh chốn nâng cọng đài bắt đầu bến. Vì bỏ hà chi bắn tò bắn tốp. Nâu khang giớn miền tay con chi bộ bốl. Nâng con chlô bắn nốt. Đâm bây thân nè bàn nâu phô phía. Hai con cầm lăng tốp mù lật thán rồi bỏ dân khả nhóm. Này bình chia kara thán dô thê khách cao bắn. Công phung cho chân. Bọn tòa bì ca bà dụt khả nế khả nồn đi dạp bè đọc bì thang ngay tình dốc. Nào khao chế bì con về đẹp xe nà tốt. Này con về đẹp xe nà thốm lệch pram rôi hốc xa pram bì. Bà xâm rạch phê rạc kết. Hai bọn tòa móc bàn đọ thói từ chùa khói. Khả nông ca chọn chám rô bò lột sấy tống thị thánh. Rụp hiếp rô bò vị trịa mình đất sấy. Này con về đẹp xe nà thốm pram rôi hốc xa pram bì. Nơi thang ngay nốt nâng mình sạp xôn lái. Nơi chân năm 14 rồi chất sắp bằng buồn. Nơi phê lục sợi miền ai dụ đọc bằng buồn chân năm. Lục sợi thánh rùm chìa mùi bọn đá dụ tâm mất. Bạn châu rùm còm trò con tốp đai công phong bởi dốt. Nâng mơ thai tì hiến đai rôn rô bùa. Là mọi người bảo sơ tán thương binh thì lúc đấy mới chuyển. Cục này bạn bạp dân khi nhóm ai chùm liệt tì hiến đài rôn rô búa. Phần tái nơ về nốt dân ai rơ bán tái bì bày nẹ tài bần nốt. Khả nạc đài tì hiến đài rôn rô búa cùng phụng trơ bàn cùng rơ chuột rõm. Cục cầm phấn trơ bàn bàn giang khlắng nơ mong bạm bực. Khi liên nộp bật thai dịch cá bàn bạp thánh. Ôi lệ khuôn nâu tì ní, khu nhóm có cho tờ tàm bì gói mật phía tiền bì ní, khu nhóm có phây khlăng nạ đáy. Nè rì bạp khu nhóm ôi đầy bì gói kế, mình đang gróp bần màn gróp tế, kê chê tè bánh. Sau xây ông bì khu nhóm vì đẹp nè rì khu nâng đuông chật mất ruộm gróm rồi bọc khu nhóm. Cầm phơn xe ká xe mình mến xâm rạp khu nhóm tế. Bọn tái khu nhóm bàn bì vế nâu phê bực trò chết. Khi liên nộp bật thai dịch cá mên rụp riêng sáng, xô mò rụp hôm bố bên đòi tục bối. Ta lũng khao chế mà sơn mánh. Tì hiến đài rôn rô bố thân ngôn mình ai trò lọc từ căn chùa kron bàn tế. Tì hiến công phung rôn trăm nệm một đó. Cả bấy bàn lệ chỗ khăn ông xuân kriêm. Rung phân ông kênh riêng bàn lạc diễn. Bị xe sắp răm chân năm môn chìa con lành này ca bởi dụt khả nế giang xa háo. Ây lâu ní bàn khai chìa con lành rùm lực nâng đơn cún chung bố nệ đài biệt lý chi vứt. Đồng bây ai cà riết nâng xe rầy phép. Chân năm môn cứ chìa con lành này ca bởi dụt khả nế giang xa háo. Khân ông phân ông khao chìa ây lâu ní. Vì bàn khai chìa con lành rùm lực nâng đơn cún chung bố nệ đài bàn đua chốt. Đồng bây ai cà riết nâng xe rầy phép. Tôi xin kì chân chỉ tí mê trí. Bật bà nhát sẽ đại bí ca tổ tu skoal sẽ nhạc bắt mặt chung sạc xa tổ tự dịp húm đại tranh khả nồng xa ra chó nè nóm thường ngày tì xàm sạc mùi khai cùng khía chân nàm bì bòm nọp hị bấy rộ bọc cổ xuống ọp rũng nâng bật đọc mạ đà cho chì thơ rõ miến chìa plơ cà chấp bì thường ngày tì đập rắm khai cùng khía chân nàm bì bòm nọp hị bùn tạm nút lệ khẳng xâm rắp bằng chấp ca sạc xá nâu vượt chìa lầy miên ca plập đồ thầm mây liệt khăn lơ chùm nốn ạ vật tầm miền xa lá khăn ông chân nắm tí bạp bùn. Dông tạm bật bà nhát nây miệt trả bốn, nây bật bà nhát để ban chanh rúm. Chia môi nửng sạch đầy xâm rạch lệ đập mối chân nắm bì bòn bà mối rồi bọc cổ xuống ọp rúm nâng bần đọc mặt đàl. Sẽ đầy bì liệt khăn xâm rạp ca bị chà ra nà, xâm rạp ca tổ tù skol, ca bằng chọp sắc xà. Sớ, mình trở bàn ảnh nhát ôi khó khăn, ca sạc xá lơ bì xe xe bàm tháng ấy, khăn ông chân năm sạc xá thân ạ ti bàm bùn. Xâm ra mà đón, rư, chứ ra đón bình chô khăn nìa. Dông tạm bật bà nhạt sẽ đại bì ca tổ tù skol, ca bà lóng, xe nhà bật mặt chung sạc xá tù tì dịa phúm, để cho chìa thơ ra miền, nơi tháng ngày tì đập bàm, khai cùng khía chân năm bì bòn mà phì bún, cổ xuống ọp rùm nâng bần đọc mặt đál. Lên cầm nót chùm nụn ạ vót tầm miền xà lá khăn ông chân nằm tì bầm bốn tiệt hái. Bần tài đầm rợ ở xác, ban bằng chập cao về thị sạc xà, tu tớ, nâng mặt chùm sạc xà tù tì dịa phúm, cầm rắt, rử. Cầm về thị ọp rộng bần tó, nâng cầm rắt mặt chùm sạc xà bà tóc mập hùm.
ទស្សនវិជ្ជាជាទីមេត្រីបទបញ្ញត្តិស្ដីពីការរៀនពីចម្ងាយនៅកម្រិតសកលវិទ្យាល័យមានចែងក្នុងសារាចរលេខ២ប្រាំបីឆ្នាំ២០២៣របស់ក្រសួងអប់រំនិងបណ្ដុះបណ្ដាលដែលចុះជាធរមានជាផ្លូវការចាប់ពីថ្ងៃទី12ខែកុម្ភៈឆ្នាំ២០២៤ដោយមានការផ្លាស់ប្ដូរសំខាន់ៗនិងគួរឲ្យកត់សម្គាល់ជាច្រើនបើប្រៀបធៀបទៅនឹងបទបញ្ញត្តិចាស់ជាពិសេសក្រមវិស័យបណ្ដុះបណ្ដាលគ្រូនិងមិនមែនត្រូវបានបណ្ដុះបណ្ដា
បណ្ដាលពីចំងាយសម្រាប់វិស័យសុខាភិបាលដែលមានវិញ្ញាបនបត្រអនុវត្តនិងវិស័យបណ្ដុះបណ្ដាលគ្រូបង្រៀនលើពីនេះក្រសួងអប់រំនិងបណ្ដុះបណ្ដាលក៏បានចាញ់បទបញ្ញត្តិជាក់លាក់និងលម្អិតបន្ថែមទៀតអំពីតម្រូវការសម្រាប់បុគ្គលិកបង្រៀនសម្ភារៈបរិក្ខារនិងបទបញ្ញត្តិស្ដីពីការបអសកម្មភាពសិក្សាពីចំងាយនេះក៏ជាចំណុចថ្មីដែរបើធៀបនឹងបទបញ្ញត្តិចាស់ ទស្សនវិជ្ជាជាទីមេត្រីសមភាពយេនឌ័រគឺជាបញ្ហាសំខាន់ណាស់ក្នុងសម័យឧស្សាហកពាណិជ្ជកម្មនិងទំនើបភាវូបនិជ្ជកម្មសមភាពយេនឌ័រគឺជាបរិយាកាសដែលមានសុខភាពល្អសម្រាប់មនុស្សជាពិសេសស្ត្រីនិងកុមារត្រូវយកចិត្តទុកដាក់ដូច្នេះសម្ព័ន្ធសមាគមនារីឃុំជើងដងទីរួមខេត្តហ្វាថាញ់បានជ្រើសរើសសម្ព័ន្ធនារីភូមិជើងលោ កសាងក្រមស្ត្រីដើម្បីសមភាពយេនឌ័ររួមចំណែកជំរុញការងារនៅមូលដ្ឋានប៉ុន្មានឆ្នាំកន្លងមកនេះគណៈកម្មាធិការបកអាជ្ញាធរវិស័យនិងអង្គការនានាពីឃុំទៅភូមិតែងតែយកចិត្តទុកដាក់លើការងារឃោសនាសមាគមនារីឃុំជើងដងបានសហការជាមួយយុតិធធឃុំនិងនគរបាលក្រុងហ្វាថាញ់ ដើម្បីជួនដំណឹងដល់សមាជិកនិងស្ត្រីអំពីចំណេះដឹងផ្នែកច្បាប់អំពីសមភាពយេនឌ័រចាប់តាំងពីពេលនោះមកក្រុមសមភាពយេនឌ័រស្ត្រីសម្ព័ន្ធស្ត្រីភូមិជើងលូបានចែករំលែកគ្នាជាមួយសមាជិករបស់ខ្លួនដើម្បីបង្កើនការយល់ដឹងរបស់មនុស្សគ្រប់គ្នានិងអាកប្បកិរិយាសហការក្នុងការកសាងគ្រួសារដែលមានភាពរុងរឿងនិងសុភមង្គលសមភាពនៅពេលរកឃើញករណីវិសមភាពក្នុងសហគមន៍ សូមរាយការណ៍ជាបន្តទៅសមាគមនារីឃុំដើម្បីមានវិធានការដោះស្រាយសហការនិងពេញចិត្ត បានយាយពីសមភាពយេនឌ័រក្នុងគ្រួសារឬសុខាន់គឺថាតើមនុស្សស្រីសប្បាយចិត្តមានសុភមង្គលឬអត់ជាពិសេសការពិតណាស់មានន័យថាអ្នកត្រូវតែស្លូតបូតនិងមានអាកប្បកិរិយាសមរម្យចំពោះបុរសព្រោះបុរសមានចិត្តក្តៅជាងអ្នកក្នុងរឿងប្តីប្រពន្ធខ្ញុំជាមនុស្សសកម្មនិងមានសន្តិភាពទើបគ្រួសារខ្ញុំមានសេចក្តីសុខនិងសុភមង្គលក្នុងរឿងអប់រំ កូនចៅពេលនេះយើងក៏ផ្សព្វផ្សាយពីបញ្ហាហិង្សាក្នុងសាលាហើយក៏ប្រាប់ម្ដាយមីមីងយើងថាយើងមិនបញ្ជូនកូនទៅសាលាទេទុកគ្រូបង្រៀនយើងប៉ុន្តែយើងក៏ត្រូវត្រឡប់ទៅបង្រៀនកូនយើងនៅចំណេះដឹងដែលយើងយល់ហើយស្គាល់ខ្លួនឯងខ្ញុំនឹងប្រាប់កូនចៅរបស់ខ្ញុំឲ្យចេះស្ដាប់បង្គាប់និងចិត្តល្អជាឧទាហរណ៍ដោយជួយមិត្តនិងចែករំលែកជាមួយមិត្ត នៅឃុំត្រឹងដងມັນមានអំពើហិង្សាក្នុងគ្រួសារឬការរំលោភលើស្ត្រីនោះទេនិងកុមារនោះឡើយក្រៅពីគុណសម្បត្តិក្នុងការងារឃោសនាក៏មានការលំបាកជាច្រើនដូចជានៅក្នុងសង្គមដែលនៅតែអនុគ្រោះដល់បុរសក្នុងសហគមន៍ហើយក្នុងគ្រួសារបុរសតែងតែចាត់ទុកថាជារឿងសំខាន់ហើយជាអ្នករកស៊ីចិញ្ចឹមសំខាន់ដូច្នេះការងារថែទាំគ្រួសារនិងកូនត្រូវប្រគល់ឲ្យប្រពន្ធទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយ បញ្ហានេះបង្កើតឲ្យមានវិសមភាពយេនឌ័របុរសនិងស្ត្រីក្នុងគ្រួសារត្រូវតែមានភាពស្មើគ្នាក្រុមនេះក៏គាំទ្រស្ត្រីនិងសមាជិកក្នុងស្ថានភាពលំបាកជាមួយនឹងអំណោយដ៏មានអត្ថន័យនៅថ្ងៃឈប់សម្រាកថ្ងៃឆ្នាំថ្មីឬជួយស្ត្រីដោយមានដើមទុនបង្វិលក្នុងការចិញ្ចឹមសត្វនិងធ្វើអាជីវកម្មខ្នាតតូចផ្ដើមពីនោះ បង្កើតការផ្សារភ្ជាប់រវាងសមាជិកជាមួយគ្នាទៅវិញទៅមកនិងជាមួយអង្គការសហជីពស្ត្រីទស្សនិកជនជាទីមេត្រីកម្មវិធីភាសាជាភាសាខ្មែរនៃស្ថានីយ៍វិទ្យុទូរទស្សន៍ខេត្តនានាពេលនេះសូមបញ្ចប់ត្រឹមតែប៉ុណ្ណេះសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះប្រិមិត្តដែលចំណាយពេលយកចិត្តទុកដាក់សម្រាប់នាងខ្ញុំនិងអ្នករៀបរៀងកម្មវិធីនៅពេលនេះសូមជម្រាបលាដល់មេត្រីនិងសូមសន្យាជួបវិញនៅកម្មវិធីលើក្រោយទៀតសូមជម្រាបលា